Kiag na. Nroo zoo kawg nkaus. Haib kawg nkaus khub no. Haib tiag tiag khub nyuj no tsis yim kiag na. Nej txhob ntim ntim, txhob mus mus thiab, txhob mus mus thiab. Nej txhob mus mus thiab. Txhob mus mus thiab, sawv daws tsom los cov phooj ywg. Khub no mas nroo haib tiag tiag na. Nroo tau siab nkaus. Lub qhov tsis zoo nroo na. Qhov chaw tsis zoo nroo heev na. Lub tsheb no yuav ti zog lawm tsis zoo nroo pes tsawg. Nroo zog ntshe muaj ib feeb ntau lawm thiaj li thaij lawm. Nroo zog ib feeb ntau lawm thiaj thaij. Nroo zoo kawg nkaus. Tsis zoo nroo na. Mas ntsuab. Nroo ncaj kawg li no. Kuj tsis tau ua ciav na. Lub tsheb no yuav ti zog. Khub nyuj no, no haib kawg nkaus na. Thaub sai luaj mus. Ua si. Kuj siab kawg los ob khub nyuj no. Koj siav na. Ob tug nyuj no nrau tau siab kawg nkaus na. Kub ntev ib yam nkaus. Tus dub kub ntev pem ne kuv los ob hlis lawm. Ib tug ob xyoo tus ob hlis los. Cas khub nyuj nrau yeej tog siav sai lawm ne. Tog siav sai lawm. Tas